Gaputa na rikna ti sumagmamano a supporter ti CPP-NPA EJ Ifugao nga awan ti pagsayaatan ti panangisak sakita kadagiti makanigi da grupo imbabawi dati talakdakan imbaw indaretoy iti gobyerno. Ada report ni Clint S. Van Tutanes ti PIA Cordillera. 89 nga individual manikot tinok Ifugao ti voluntaryo anang isanod iti suportada iti Communist Terrorist Group wenno CTG. Naipatungpal ti ceremonial mass withdrawal of support to CTG para kadagiti na sa unga individual itailaeng nabiit. Kasi iso nga dito na kasama ka dito. Ang lang nga dito itinti government kita tao. Mas importante ito mayat turnos dapat nagkaikaysada. At itubot mo ti para duas kini sa lugar. Gapumit lang iti unity da, gapukanyaga. Inawis na matlaang ti dadumapaya kamang ti CTG nga agsublidan iti sidong ti gobyerno. Nagyaman mo ti Police Regional Office Cordillera Regional Director PB Jen Erickson Dilag iti panagsubli iti gobyerno dagiti na sa unga individual. Mangnamnama ti opisyal iti tuloy-tuloy a panagtitinulong dagitoy para iti progreso. So again, agyaman na ti panang suportayo iti programa ti gobyerno kat sabay ko makatuloy-tuloy dahil nga panangkinindulong tayo tapno ti progreso at maguntod tayo. Kabayatan na impaksa ti lokal a gobyerno ti Ifugao ti suportada kadagiti sigod a miyembro ti CTG. We are committed to providing the necessary support to help you rebuild your life with dignity and purpose. Peace is not merely the absence of conflict. It is the presence of opportunities, justice, and inclusive development. Impasigurado matlaang dagiti na dumadong nga ahensya iti suportada para kadagitoy. Nagbaligi iti nasa o aktibidad iti tuloy-tuloy a kampanya ti kapulisan kan partners daytoy para iti kapya ket panagduras. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, Clint S. Van Tutanes para iti Pambansang TV iti Baro, Pilipinas.